Malɛ man nyin. Lat ciötdu bɛ. Wa Nyamal jiäk lɔcdu lɔŋ ŋu ci tuɔɔk kä ji̱? Lɔcdɛ jiäk ya wä dhɔaarɛ ya na. Wä dhɔaarɛ ca na. Aŋa mi nä jɛ? Nä jɛ. Nä dee kumɛ. Nä dee kumɛ. Kä baba jiäk di? Ɛn baba jiäk tɛ gäk ɛ dɔɔŋni. Tɛ gäk ɛ dɔɔŋni. Tɛ gäk ɛ dɔɔŋni. Ɛn cɛ tɛ ɛn ko̱r mɛ. Mɛ kukɛ lɛ wä bɔk ɛ thɔl biɛli kɛn kɔn ɛ la riay ɛ na. Kukɛ yuɔ ben ɛ ba dɔɔŋ ba bä ŋuɔ̱t ɛ kɛ. Cuɛ yuɔ lo̱o̱k ɛ bi kɔn ben i̱ ɛ rɛy dɔɔŋ. Yɛn ɛ ba dɔɔŋ lɛ lɔ jiäk yɛn ɛ lɛ kɔn. Yɛn ɛ yiëk ɛ kɛ. Cua yuɔ nɛn in thi̱n. Kä kɛn dɔɔŋ cuɔk ɛ yuɔ ŋuɔ̱t. Kɛn dɔɔŋ ba la ŋa̱c di kä cɛ kɛ yuɔ ŋuɔ̱t mani ɛ gua̱n ɛ duɔ̱ny ɛ kuɛl ɛ gam ca yuɔ ŋuɔ̱t. Gua̱n ɛ duɔ̱ny ca ŋuɔ̱t bä. Kä kui̱lɛ ben kä köpɛ nɛy. Ɛn payɛ ben nööŋ ɛn ŋä kɛ payɛ nööŋ ni da̱rɛ wä dɛ. Ɔ, tääm ci la dääk. Ɛŋu mi dee kulɛ luäk ji̱ mi ti kɛɛl kɛ da̱a̱k? Ŋän tɛn ŋän thaar jiath ba ŋän ɔ kɛ cäŋ ni ɛn gaat kɛn tɛm li̱w kɛ buɔth. Jɛn ɣöö cä lɛ ruac kɛ ɣöö ni bikɛ li̱w kɛ buɔth kɛ ɣöö tɛn ŋän kɛ ɣöö tɛn wi̱cdɛ rɛy li̱w ni. Tɛn nɛy thaar jiath ba thil ciɛŋ mi nɛy jal. Kɔn ŋän mi la tɛn mi la luak kɛ cal. Biɛ kɔ guiy ni nɛy di la luak kɛ cal. Ba shukran ba jɔk di jɔk ni.